Khrihfabu hna, Bawipa min in nan kut kan tlaih hna. Tuzarh zarhkhat chung nan rianṭuannak, nan siangkainak, nan umkalnak cio Bawipa nih lam in hruai hna seh. Inn i ummi nu le hna, pa le hna, pi le hna, pu le hna, kan fale kan tu le kan zohkhenhnak hna Bawipa nih lam in hruai hna seh. Tu zarh caah Pathian bia i hrawmṭi dingah kai thimmi hi Genesis a ngan 11 a hme pakhat in pakua kar kha si i Babel innsang saknak kong hin hi Cathiang chung hin Pathian nih a kan cawnpiakmi thil pathum hun chim ka duh i a zapi tein ka rel ti lai lo i a hme palinak kha van rel ka duhmi si. Ka rel lai Cathiang Genesis a ngan 11 hme pali. Cun annih nih an i thawh i, atu cu khuapi pakhat kan ser lai i a chungah innsang pakhat a par vantawng in kan sak lai. Kan thang kan i chuah lai i vawlei cungah hin kan i ṭhek lai lo, an ti. Thiang thluachuah kan petu Pathian min thangṭha ko seh. Hi chungah thil pathum cawn kan duhmi um. Pakhatnak cu zeidah a si ti si ahcun hi mi hmasa hna nih khuapi pakhat kan ser lai i i ṭhek lo ding tein cuka hmun ah kan umṭi lai timi hi zei ruangah dah hi hi Pathian a hna a tlak lo timi kong he pehtlai in chim ta ka duh i Pathian nih minung a serka ah Genesis a ngan pakhat a hme 26 chung kan zoh sisi ahcun Adam le Eve a ser hna i te le fa tampi nei u law cu nan te le nan fa hna nih cun vawleicung khuazakip ah i ṭhek hna seh law uk hna seh khat hna seh ti kha si. Be fruitful and multiply and fill the earth. Vawleipi khuh ding, khah ding Pathian nih a sermi vialte cungah nawl ngei dingin amah muisam i keng i sermi Pathian aiawhtu minung hna nih khan a sermi dang vialte kha uk dih dingah an cungah nawl ngei dingah Bawipa nih a kan duhpiakmi si i cucaah vawlei cu khuazakip ah a ṭhek dingin Bawipa nih khua a kan khanpiak. Sihmanhsehlaw hika i a rami hna minung nih hin Babel innsang a sami hna Nimrod a ngan pahra nan rel si cun Nimrod a si. Nimrod nih hin a rak sakpimi hna a si. Cu Adam sinah a pekmi lawng kha si rih lo. Pathian nih kha nawlbia pakhat ah a pek pinah Noah sin zongah a nolh ṭhan thotho e. Genesis a ngan pakua chung kan rel si si ahcun kha buanchukcho a hon ṭian hnuah Bawipa nih Noah sinah Noah le fapale hna sinah thluachuah a pek hna i fa tampi ngei hna u law nan fale cu vawleicung khuazakip ah khat hna seh tiah a ti ṭhan. Ca Pathian nih a kan duhpiakmi Adam le Eve sin zongah a pekmi Noah le a tefa hna sin zongah a pekmi cu vawleicung khuazakip ah i ṭhek hna seh ti kha si. Sihmanhsehlaw hika zawn ah Pathian bia he kalh in hi Babel innsang a sami hna nih cun si lo, khuapi kan sa lai i hika tein kan umṭi lai, kan i ṭhek sual lai ti kha phang in Pathian bia kalh in Pathian nawl kalh in khuasak an i timhmi nih hin Pathian hna a tlakter lo. Cu lawng si lo, khuapi timi nih hin zeidah sullam a ngeih timi kha chim ta ka duh. A hlan lio chan ah cun khuapi timi nih sullam a ngeihmi cu zeidah a si ti khuapi tling cu kulhtu hauhruang ti kha maw vampang chahpi a neimi si. Cucaah a chung ummi kha khuapi chung ummi cu himnak chungah ka um ti bantukin rak i ruahchan a si. Cucaah khuapi nih sullam a hei ngeihtermi pakhat lakah symbolize a hei tuahmi pakhat lakah ai telmi cu safety and security kha si. Cun hi hna nih hin Pathian taktak kan himnak nakin mah tein i sermi chungah himnak kha kawl an rak i timhmi zong kha hika hmuh khawh a si. Tahchunhnak ah hika cun Salm caṭialtu pa nih a timi cu hi hna he i ralkah in hi Babel innsang a sami hna he i ralkah in Salm caṭialtu pa nih a timi cu himnak hmuh duh ah cungnung bik kha a fuhmi le lianngan bik huhphenhnak chungah aa dormi nih cun Bawipa nangmah cu a ka chantu le a ka hupphengtu na si, nangmah cu ka Pathian na si, nangmah cu kan bochan an ti lai ti si e. Phundang chim ahcun Bawipa himnak taktak a hmuh duhmi nih cun thil dang ah si lo Bawipa tu kha hei fuh ding ka si. Cu pakhatnak khuapi sak an duh khuapi sak an timhmi Bawipa nih a duh lonak. Pahnihnak ah zeidah a si ti si si ahcun cu khuapi chungah cun innsang pakhat kan sa lai, tower pakhat kan sa lai, van tiang a phanmi kan sak lai e ti kha an ti. Cu zong cu Pathian a hna tla lo. Zeiruangah hi tower timi hi a biahram kan zoh tikah ziggurat timi ka si e. Ziggurat timi cu hi anmah kha lio chan ah kha lio biaknak Pathian a rak zum lomi hna an rak an rak sermi si. Kan van fian kan van fiannak ding ahcun pura bantuk ka si. Pura bantuk hi sihmanhsehlaw pura ngaingai kha lo hoi lo. Pura bantuk nak cu a cung a tang a niam mi, a hon sang deuhmi a dot dot te khin um i a cung cem dot ah hin Pathian hong ṭumnak si. Cu cu raithawi an pe raithawinak an peknak phundang cem cu zikret timi cu Pathian le minung hna i tonnak aw Pathian an hei hmuh khawhnak a cu zikret a par in cun van hei kai khawhnak Pathian umnak hei luh khawhnak timi idea kha rak ummi si cu hi tower nih a hei a hei kan hmuhsakmi idea kha si. Phundang chim ahcun Pathian sinah kan hei kal lai, kanmah tein Pathian umnak khi kan hei phan lai timi idea kha si. Sihmanhsehlaw cu zong cu Pathian nih hin amah sinah minung ṭhawnnak le fimnak le thiamnak in zeitik hmun ah rat ding hi a duhmi a si bal lo caah Pathian hna sin a tah hoi lo. Pathumnak cu kan thang kan i chuah lai ti si. Phundang chim ahcun kan min kan ngan te lai. Mirang nih cun fiang tein hei leh ko i will make our name great ti kha si. Lai holh in a hon thuk chinchin i thang i chuah, mah le mah i cawisan, kan min kan i nganter lai ti kha an rak duhmi si. Sihmanhsehlaw cu zong cu Pathian nih min lianngan timi hi mah tein i lak chom dingmi si loin Bawipa nih pekmi si dingmi lawng kha a kan duhpiakmi si. Kha si Pathian hna a tla hoi lo. I pakhatnak ah hi khuapi nih hin zeidah kan nih zong teh hi khuapi nih zeidah a kan cawnpiak? Nihin ni ah zei khi dah na himnak hnga ding ca atu ah atu chan le bang cu mifir damiah tam hna kaw he chatiah kan inn le kan lo alarm kan he chatiah kan bunh khatlei kam ah mifir damiah sinin mu cucun kan kan himnak ding ca financial security kan ti hnga ma chatiah rian kan tuan, phaisa kan i khon i he chatiah minung lei kan i zuamnak kan himnak kan timi hi a taktak le a ngaingai lo na himnak taktak si hnga maw ti kha ruat tuah ti kan duh. Na inn i alarm na chiah tungmi tawh khe chatiah thuat li thuat nga na chiah tungmi nih khin himnak taktak an pe kho lai tiah na zum maw? Phaisa chawva nai khon leng nai khon len luangmi nih khin himnak taktak an pe kho lai tiah na zum maw? Cu bantuk in na ruah sual i inn ṭha lo ṭha chung i na umnak nih, motor ṭha chung na citnak nih, chaw le va na ngeihmi nih himnak taktak a ka pek rua lai ti na ruah sual si cun mah kha false security a si. Chan cu Pathian nih duh lomi si. Kan himnak taktak, a donghnak taktak, kan nunnak taktak a tlai cu Bawipa lawnglawng a si. Bawipa nih dah ka nunnak hi a tongh lo ahcun ahohmanh nih ka nunnak an la kho lo. Cucaah tiah hnangamnak nun he Bawipa ai hngatchanmi kan si dingmi hi zumtu hna hi Cathiang nih a kan cawnpiakmi si ti kha kei zong ka zumhmi si. Pahnihnak ah a fiang ko cu Jesuh Khrih zong nih Johan thawngṭha 14 chungah timi cu keimah lawnglawng he lam le biatak le nunnak ka si. Keimah sinah cu ahohmanh Pa sin phan kho lo tiah a ti. Nihin ni ah biaknak dang tampi an um, zumhnak dang tampi an um. Annih nih an i tinh vemi cu hi hna bantuk Babel innsang sami hna bantukin anmah fimnak ṭhawnnak thiamnak in Pathian kha kawl i timh i Pathian sin phanhnak lam an timi sihmanhsehlaw donghnak ahcun hi innsang a sami hna an mual a pho bantuk te an mual pho dih te lai. Jesuh Khrih lawnglawng Bawipa sin kan phaknak lam a si. Zumtu deu zong tampi kan um sual kho men. Na ṭhatnak nih, nangmah dinfelnak nih, nangmah thil ti khawhnak nih Bawipa sinah a ka phakter rua la tiah maw i ruat sual ci tai ci. Cuti na ruah sual ci si ahcun thawngṭha deu na co tinak si. Thawngṭha tak cu Pathian sin Pa sin kan phaknak cu kanmah thil ti khawh ṭhawnnak si loin Jesuh Khrih nih kan ca i a temtuarnak, Jesuh Khrih kan ca ding tein a nung i nawlbia zulh ding vialte zulh dih i kan ai i thihnak kha zumhnak kan hon cohlan tikah Jesuh Khrih dinnak kha kanmah dinnak ah relpiak kan sinak lawnglawng in Pa sin kan phaknak lam si. Efesa ngan 2 pare 9 kan hmuh bantukin kan khamhnak ahohmanh i porhlawt ding kan um lo zia, Jesuh Khrih lawnglawng nih sunparnak co ding si zia, Jesuh Khrih thawng lawnglawng in kannih cu Pa sin a phan kho dingmi kan si zia kha a langhter. Hi hna nih tower an sakmi hi false religion si le biaknak deu nih anmah tin Pathian sin kal an i timhmi le si le zumtu deu hna nih anmah ṭhatnak in, anmah thil ti khawhnak in, by work in, anmah rianṭuannak in Pathian sin phanh an i timhmi kha siloin Jesuh Khrih thawng lawnglawng kan phak khawhnak a si. Kan thang kan i chuah lai. Hika cun a mak tukmi cu Genesis a ngan 12 an van rel si ahcun Bawipa nih kha thangchuah a timi pawl kha thangchuah si loin an mual tu a photer hna lioah Bawipa nih hika zawn i mipa pakhat cu amah tu nih a auh i hika zawn a timi cu a si. Abraham kha Bawipa nih a auh i a timi cu Genesis a ngan 12 hme 2 ah tefa tampi kan pek lai, miphun nganpi ah na cang lai. Nangmah cu thluachuah kan pek lai i na min kan thanter lai. Cucaah na min cu thluachuah peknak ah an hman lai. Toidormi hna minung cu Bawipa tu nih an min a thanter hna. Hika mah te minthanter ai timi kha an mual photer hna i Abraham bantuk Bawipa a zum i a bochanmi hna tu kha na min kan thanter hna lai tiah a ti. Peter kuat khat Peter kuat khat a ngan panga a hme pangan paruk ah kan cawnpiak mi zumtu kan nih hna zong cu bantuk ṭhiamṭhiam in nan nih a no deuh pawl zong nih upa deuh pawl kha an nawl nan zulh hna lai. Nan dihlak in toidornak puan kha i ei u law pakhat le pakhat i bawm u, zeicahtiah Cathiang nih Pathian nih milungpuam cu a doh hna i mi toidor cu a vel kha a pek hna a ti. Cucaah cun a ṭhawngmi Pathian kut toi ah toidor tein khua sa u law amah nih a caan a rem a ti tikah an hlorh te hna lai. Hika hna pawl hi mi lungpuam an si. Mah tein minthanter a duhmi pawl. Cucaah Bawipa nih a doh hna. Sihmanhsehlaw mi toi ai dormi cu Bawipa nawl a ngaimi hna cu Bawipa nih nikhat a cawisan te hna lai. Jesuh Khrih kha zoh hmanh u. Bawipa nawlngaihnak tangah a um i thih tiang a pa duhnak a zulh tikah dakaw Filipi ngan pahnih kan rel cun min vialte lakah min sung bik a pek kha a min a cawisan kha cu ve bantuk Khrih kan i a zulmi hna Bawipa tangah toidor tein ummi hna Bawipa duhnak tuah kha an duhnak ngan bik ah a chia i toidornak kan timi cu si mah duhnak kha hlawt in Pathian duhnak tu kha pakhatnak ah chiah kha si ko. Cu toidornak nin kar a hlangmi hna Pathian duhnak kha duhnak ngan bik a chiami hna cu Bawipa nih ni khat cu an cawisan min si ti lai. Cucaah mah le mah ai cawisang mi si lo Bawipa tu nih cawisan mi si kha hngak ko. Bawipa Bawipa duhnak na kawl sin Bawipa nih an cawisan te ko lai ti kha tutan ah hi kan cawn mi si. Cucaah Bible innsang a sami hna bantukin kan i palh sual ding a biapi tuk lai. For security, himnak taktak hi Bawipa sin lawnglawng um ti kha kan hngalh peng a hau lai hi. Pa Pathian sin kan phaknak cu Khrih thawng lawnglawng si ti kha kan hngalh a hau lai hi. Mah le mah minṭhatnak kawl tim loin le mah le mah cawisan tim loin Bawipa kut tangah toidor tein um peng ko le Bawipa nih a caan zat tikah an cawisan te lai kha lungsa tein hngak ko ti hi tu zarh zarh khat chung nan nun chungah rak ruat dingin Bawi Khrih min kan sawm hna. Nan zapi te Bawipa nih kan pe hna seh thla kan campiak hna lai. Bawipa tutan i na bia a ngaimi vialte an cah thla ka cam. Tu zarh khat chung an tonlennak ah nangmah lam hruai hna law tu na cathiang kan relmi kha an nunnak taktak ah mifim pa bantukin a hmang khomi a zul khomi fanu fapa an sinak ah na thiang thlarau thianghlim bawm ko hna. Na bia na kan pek cung kan i lawm tuk. Na bia kan chim kan relmi a ngaitu vialte hna nih Bawipa kan nunnak ah nangmah sunparnak langhtertu saram ko seh tiah khamhtu Bawipa Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen.